Tudou, rien mon vond da ginnig deoc'h ur wastel chocolat a caramel. Donc day! Ret e vo deoc'h kaout, daou 100 gram chokolat, 100 gram warn-ugent amand, 100 gram hag an teur 100 sukr, dekatri-ugent gram bleut, 3 u, hag ur podad karamel. Torret ar chokolat den ur gastelodenn, hag ouzhpennet an amand troc'het a danvo. Lakaet ar chokolat hag an amand da deuziñ war d'an bihan. Ouzhpennet ar sukr ha meskit. Bez an tan, ouzhpennet ar bleut ha meskit. Ouzhpennet an uioù unan hag unan ha meskit etre pe bu. Goudeze lakaet un tamm priantad chokolat barzh mouloù gwastel. Ur wech lakaet ar priantad chokolat ouzhpennet ar c'haramel. Hag evit echuiñ ouzhpennet ar priantad chokolat war c'horre ar c'haramel. Lakaet er forn tommet da kanderez a tri-ugent e pad tregont minuten. Setu preste, tu zo deoc'h dibe ar waz stili klouar pe yen. Kalon vat deoc'h!